Ko te reihi 130 ngā wāhine 19 tau me raro iho te pakeke, taki ono 500 mita kei te ara tuatahi, Tauranga Girls College kei te ara tuarua, Te Kura Kaupapa Māori o Māngere, Te Kura Kaupapa Māori o Ngāti Ruanui kei te ara tuatoru, Bay of Islands College, Lytton High School, Sacred Heart Girls College, Te Kura Kaupapa Māori o Te Waiū o Ngāti Porou, me New Plymouth Girls High School kei te ara tuawaru and we have a red flag e te whānau me te haki pango. Ara tuatahi e hoki whakamuri ana. Kua tū te haki kākāriki i tēnei te reihi 130, ngā wāhine 19 tau me raro iho te pakeke takiono, 500 mita, ko te whiringa whānui tuatahi tēnei, this is the first of our under, six, under 19 girls heat races. New Plymouth Girls High School me Te Kura Kaupapa Māori o Māngere e ārahi ana me te Ara Tuawhā, Bay of Islands College. Peo Whairangi te ingoa o tō rātou kapa. I konei ka tino kite i te i ngā rautaki, ngā kaiurungi e pukumahi ana kia whakatekatau te waka, positioning their canoes on the right side of their lane, allowing them enough space to get around the flag. Here we go, kei ama ki te haki, just about kissing the flag. Beautiful turn in lane 8. New Plymouth Girls High School. First in and first out of the turn. Lane 4 was second into the turn. Possibly third out of the turn. Mua noa atu, ara atu a Waru, New Plymouth Girls High School. Karekau he whiringa whāiti, karekau he whiringa toa. These girls looking for the fastest time in the 500 metres race. Nā te whakakore o ngā reihi hei āpōpō me te Paraire. Ko te whakaihuwaka, te tangata ka tere rawa i ngā whiringa toa. I tēnei whiringa whāiti tuatahi, ko te ara tuawaru, New Plymouth Girls High School tērā. Ara tuarua mo te tūranga tuarua, engari anei, ara tuawaru, New Plymouth Girls High School i tuatahi. Taihoa ka kite ko wai ka tuarua, ko te ara tuarua, ko te ara tuawhā rānei. Ko te ara tuawhā, nā wai ko te ara tuarua. Whai ana i a rātou, Sacred Heart Girls College, Lytton High School, Te Kura Kaupapa Māori o Te Waiū o Ngāti Porou, engari anei, ara tuawaru, New Plymouth Girls High School, Swagalicious te ingoa o tō rātou kapa. Swagalicious te āhua o te hoe, miharo kotiro mā. Anei te tōwaitanga. Lanes 1, 7 and 8. Closest to the start line. I kite ko te ara tuawaru i tuatahi ki te hurihanga tuatahi hoki kia puta ara tuawhā i tuarua, uh, engari ko te ara tuarua i puta tuatahi. Anei ngā whakaputanga mō te reihi 130, tuatahi, New Plymouth Girls High School Swaggerlicious, tuarua, Bay of Islands College, Peowhairangi, tuatoru, Te Kura Kaupapa Māori o Māngere, Māngere Kōtiro.